Why don't we stand and sing holy, holy, holy. Holy, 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 holy. Lord, you're holy. Holy is the Lord God Almighty. Worthy, To receive glory, Lord, you're worthy. to receive honor, Worthy, worthy to receive all our praise. why do we lift our hands and praise Him? Praise Him, praise Him and lift Him up. Praise Him, exalt His name Sing and praise Him. Praise Him, praise Him and lift Him up. Praise Him, exalt His name Why don't we forever. sing together, praise Him. Praise Him, praise Him and lift Him up. Praise Him, exalt His name forever. Let's sing praise Him. Praise Him, praise Him and lift Him up. Praise Him, Here we go. exalt His name Hallelujah. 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 Praise the Lord. Yeah. We're going to sing the song. Yeah, man, if I tell you, I say, that's yeah. Hallelujah.
som særlig tatoveringer fra steg 1 til Netanya. Praise the Lord. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah.
mai lava le vavau o nei o tae au. E o lava i le whavavau. Lo alofa sili sili ese. Lo alofa e le mawha tusalia. Lo alofa e le mawhai. O na mawai mo i mātou le whanau. Vi ia oe. Vi ia oe. Vi ia oe le atua lo mātou tamā. Le nāua wha leo atu o mātou a nganga le nei tae au. E wha foi atu lo vi inga ia te oe. Mātou talitonu le atua ua e soi lo no foali. A o pepese ai lau whanau i o vi inga. Vi ia oe le atua lo mātou tamā. A o whaasifo ai le sauninga le nei tae au le atua. Mātou whape atu. Whaafetai. Whaafetai te le lava le atua i lau talia ino le mātou sauninga le nei tae au. A watu mau mātou loto ua tumu le wha maulalo ma le wha alo i ate o e mātou te wha pe atu ai. A whia maia nganga pa ia le sauninga a lau whanau le nei tae au. Wha ato atoa i lo mātou le ato atoa. Wha malosi mai lo mātou vai. Wha pa ia ia te i mātou le nei tae au. Ia foi atu mea uma ia te oe. Hallelujah. E le whangaloina le atua lo mātou tamā. Tuina atu mana onga ia te oe. Waloa ona e silafia. Mana onga whai pēa o lau e kālesia. Mana onga whai pēa o lau whanau. O lo to tuli atu ai lava le tangata ia te o iona tuli vai. I le ao ma le pō. I lona lava tuli manu. Le atua e te silafia mea uma. Mātou tuina atu le atua o mātou mātua whaleanganga. Mātou mātua taitai. O le neia kālesia o lo mātou vala ai. Ia tuli loa ina e loa nganga pa ia. Whamanuia i mea o le whamalanga ia. I whamanuia. Whamoe ngā uma le atua lo mātou tamā. Ia iai loa lofa ma loa lele. Se aso toi taliu mai mātou whelua. Fo i lava le vi inga i ate oe le atua. Tuina atu se o whiangai ma se ngase le nei tae au. Ia iai lau whamalolonga i ate i lātou. Oe o whiangai ma whanonoanga. Whamawhana whana le atua. I o lātou loto o whanonoa. Lo whangia lau nupa ia le nei tae au le atua. Ia iai lau while mu moni. Malutia lau nuu le atua lo mātou tamā. Whamanuia si o mātou atunu o Samoa. Whamanuia ia Amerika Samoa. Whamanuia le atu toe lau. Whamanuia le nei ai. Mai si o Maori le atua. Whamanuia ia tunu mātu motu le atua. Oe o lo lātou tāpua i pēa. O lo o awa ma mātu tau atu i ate oe. Ia iai au manuia le atua lo mātou tamā. So o sitasi o lo mo mia oe le nei tae au le atua. O lo o i ate oe le tali o lātou mano. Ngā mātou whātu ese fo i le atua. Whaamangalo mātou a leo. Whaamangalo le i fonga lau whanau le nei tae au. Mātou te o atu mātou te le ato o toi o lunga. Whaamangalo i mātou le atua no mātou tamā. Ai wa mātou toi whaala talata atu. Ia aolo no whaali i mātou whaape atu. Whaatasi mai a le atua le mātou sauninga le nei aso. A mata e oe. O ngā tonu oe whaiwe oe. Ia iai o manuia le atua. O le mātou talo lea. Whaatasi ai mamana o ngā lilo le tangata lava ia. O lo o tangi atua i ate oe lona lava tuli manu. Se e tali le atua whaamone. Whaamanuia i ate i mātou le nei aso. Ono o lo suafa Yesu o mātou whaape atu ai. Amene, amene, amene. Thank you, Jesus. Tātou alala mai lalo. E wala autua tātou whanau le atua whaamone.
lau tisi tātou tina whai mangalia ia merita. Whātina o le tātou e kālesia. O manui o lo iana au auna nei. So se upu e sau noa aine o auna le atua. Ia o lo iai manui o le atua. Hallelujah. Na tātou te talo. Io ba le tua le tamā le tua le alo le tua le anganga pa ia. O e sila fia mea uma lava le nei tae au. Mātou lafo i atu i ate o e mea uma. Pe fōna mātou iai mana ia mātou whanau tamā. Le ai a sesi mātou te sulu iai. Wana a oe lava tamā e te whamanuia. E pui pui a te rātou mea uma ro rātou uia. Ai mai se la amata rātou wa onga tae au. Ia sausauina i rātou rau totu pa ia ke rispe Jesu. E le ai sa mātou marosi, le ai sa mātou poto tamā. A wana a oe lava ro e si la fia whamanuianga. E te whamanuia ina ia mātou whanau. Mana onga o mātua malawa i tuina atua rātou whanau. Ma mātou whanau ia te oe. A wai le sesi mātou te sulu iai wana a oe tamā. Whamanuia ia te rātou. Whamanuia i mea rau. Uia i rātou wa onga. Sausauina i rātou rau toto pa ia. O ata leni wa e whiwhini ai rātou. Malo rātou ngā iti se iau i ua mātutua. Ia whātau muina o rātou whamoe moe. E pei o na mātou iai le pitae au. Fo i le mi inga i ate oe. Nei maaso marawa se iau. O le whamau rawa. Amen, amen. Nau ia anga isa o tulo le tātou a onga sa wailo whai a onga. Hallelujah. Thank you, Jesus. Ia o le a tātou, alo atu le tātou, whaamalosi nei tai au. Mātou toi whaalatala tātou ia te oe le atua. Mātou susu e lau a whiong pa ia. O le whaafitai lava le atua, a wae le whaatu la whonoina, taimi mātou te tala i lau tus pa ia. Mātou tala noi lau whina ngalo e pe o na whaatangi atu ia te oe le whiau le nei tai au. Ia mafuta mai a oe le atua. Whaau mai lau au auna. Le ale fina le whiau na e au mai le atua mo i mātou. Ia ulu fale ma le fia. Ia ulu fale ma le fi le mu. Ia ulu fale ma le malia i loto. A ai o fina ngalo le mātou e ka le sia. O le a whaafonga ma whaalongolongo. Se mea le atua o le a mawhaia lau au auna le nei tai au. E lau whaau unga. A mangalo au le atua. Wa ni whaale tonu le nei tai au. Ia whaamangalo. Whaau le whaafonga lau e ka le sia. Mātou whaia nei mea uma le atua. Ma le loto maulalo. Ia mai o na mātou whaia nei mea le atua. O na mātou whaapea i folea. O i mātou lava o ni au au nei. Whaatau waa ma le aunga. Ai tu mātila pea lo ma malu ma lau sisi. Talo le atua le nei tai au. Latu ya Yesu Keriso lo mato wali faola totas. Amene, amene, amene. Hallelujah. Ole suaf, ole laung, ole suaf malu o Yesu Keriso. Ole tato wali faola totas. Hallelujah. Ia e fatalo fatu de tato e kalesia. E mo mosi fatalo fa si o tato tinafa evangelia ya merita. Malo lava le tauata. Malor soifua e a whaatalo whaatu poile au whaingaluenga le atua le sunga le ti akono talavou o le ti akono toeina whale tua ia whapea poile ainga mai se o ao ma ti akono le tatu e kalesia ia e whaatalo whaatu foi isi o tatu uso ia eru ma le whale tua ia morini ele to e wha welcominga ele oni tangata e se o le tatu e kalesia Taua Cell Group. Taua Cell Group. Hallelujah. Patalo fatu le malosi o tato e kalesia
Ie o loo tātou lima mawai iai, ia e maisi o tina, ma ta maitai, o wharitua ma tausi, o tamā ma le mawhtanga tamā. Ia, e whaatalofa pēa lawa ia tātou whanau, vi ia le atua. Ia, o tele o toi au maina le maroon, ne o umatu nā teimi o toi mawhawhau se sina mea. Hallelujah. Thank you, Jesus. Ia o amai o nei tai au. O amai lau a inga, manuia le atua si o mātou fo i a inga. Hallelujah. Ia tonu o tali le atua i o manao. Hallelujah. Whamata foto a tātou tangi nei le atua i o tātou manao ino o tātou mātutua. Sa tātou tangi mai ai le atua i aso a ia. O le atua e le ma tutuli o na fafonga e. So o se taimi a tau te talo atua, i whamali tusi ia o tau te talo e le au noa. Hallelujah. Rona winga ata nofo mata mawhauwhau. A whai ne o atu uma tātou te talo. O atu uma te talo isi e kāle sia. Samoa a toa, o Filipaina, o Saina, o Initia, o Amerika, o atu uma te talo le taimetasi. Ono nofo le mo toi mawhauwhau i lea whaapea. I le mole me o le ungali. Ia wa matau lia fo ia isi taimina e. Lae e tuole tina ale mukuka ia lae tangi marita mai titi le fia susu ia ona fa lae maka le TV al kamalo ia kai me ke faro kinga sanga maka umia le kamalo ale mai kango mai ska mai kiki ole ka fa ku ska mai kiki ono o man alo na tatou ma fa le tala le tu fa mai ia o tau talo mai le au nolo no winga ele o lava ka kalo ia ka ko ke wa ko lu mo le tua 7 days 24/7 no winga ele o family ine le tua te talo ne tatou te la watu no winga so se te talo lo manao le tua e watu hallelujah ia tonu fo watali le tua yo manao watali le tua ni manao nga waleva ona e tang iai yo nisi fo e manao wa e sapai wa e fia watali le tua ina manao ia fo nisi manao sa e tang iai mai lava ile na va yaso ile na lima vayaso ile na masina lima masina lai fa karikali o isia mana o kai lima kausanga se fulu kausanga lai kangia ale me le fo tatili tu batailo fo itaita e he tanga tau tali le tua yo la to manonga ai wo koe manga koe kali le koe fa sa ole me le sa manga o ia hallelujah thank you Jesus. Ia la titi as tatou fa malosi pea mo se tolu tula tatou fa malosi nei tae au hallelujah o te fia o mai ole fa ta o te faingo fia sa fa ai wa te talo ale tatou fa la un ole tae au lo te palangi sa fa apele fa i ngolon te talo ia ve ma to ni fatu e pa u le na fa ai wa te talo ole ole fa ta o to na o te fia o mai nei tae au ele maktele tala no ma reve so ma la unga hallelujah ole au so atu le malaunga marev ole fata oto nai mau male mare koi fa le fai upo lima male no le lau fai taua le lau fai taua fa pea wa pa u fo isi le mea papa e ti lava le sai ai ona tu pulise le ia awa ole ele ina ai titi wa lua ele la wa vela si ai ona mangu ai lea ona ualeainia. Some fell on rocky places where it did not have much soil. It sprang up quickly because the soil was shallow. But when the sun came up, the plants were scorched. The plants were scorched and they withered because they had no roots. Toi tanga ila le fai upu es fuluma le ono ma le fuluma le fitu. O lo ia le fa matalanga fai upu na lu fa mai. E fa pe fo ila tou na lulu ina ile mea papa. O ila tou ia ua fa longo le upu. O na talia loa lea ma le fia. Ae pe tai. Ua le ai ni o la tou waa. Ua fa le tu mau ila tou. Pe a tupu le pua ngā. O le saua, ona o le upu. Ona la tou
tau sua I loa lea. Whai mai le whapalangi. Others, like seed sown on rocky places, hear the word and at once received with joy. Received with joy. But since they have no root, they last only a short time. When trouble or persecutions come because of the word, they quickly fall away. Hallelujah. O le malama I o le whata o tolea. Wa matua pāsi ai lau whaitau. Ai wala o na o maia ia le vaenga leo le whata oto. O whaitau atu iai, te loe. Ai e tilo le whatu na pa umo mo le mea papa. O le whaingo fia i ona tato whawinga ina. Amen. Amene. Awa a pa ule au le whatu lunga le awala papa. E ke le a mea o iai, le whai mai le mea. Nga ngasawa le mangu sengi ave ese le ola. Aloro ngā foi. Pe ke la ko lunga le awala kiki. Kiki le ngā whaku le lea se si mea le ola. O le si whatu le whamai, e pa ui le wau tui tui. So we all know it. E le ola, e se a. Langa la iai ma le wau tui tui, whamai a. E whetina iai, ma le maua se mea ai si ngai whaku. O ngā la iai ma le wau tui tui. Hallelujah. Ai saulo ma le whatu mulona muli. O le whatu e pa u i le ele lei. Le ana maua le lau i le tatalo le tai au. O le whatu le nā e pa u le ele. O le whatu le nā e ola. Amen. E tupu maola i se a. O nai lua upu na iai. E pa u i le ele. Ai koe le lei fo le ele. Ai o le o vai upu la ia lua le o te fia. O te fia se atua ia te ole nei tai au. O le whatu lo na tolu lea. Whai mai. Ua pa u fo isi le mea papa. E ti lava le ele sa iai. Ona tupu lise lea ia. A wā o le ele inai titi. O te fia whao ngaina le lainga nae. E sao le whai upu e lima. Nae whaapea mai. Ona tupu lise lea ia. A wā o le ele ina ai titi. Ona tupu lise lea o ia. Ona o le ele ina ai titi. A tātou mā whau i le, a mai le tātou mā lama whaafaitonga la au. Hallelujah. Whaafatoanga, tuto la au. Ua tala noa Yesu i lona mata i sau wha nursery. Whaafai lele tama. I le whaataoto lea Yesu o tala noa mai i lona mata i sau whaatoanga. Wha horticulture, wha whai tonga la au. O unofu ha matau wha wasenga leo winga o le vaenga leo le whatu lea. Ona o le mea le tau wha wasenga. O wha mai o lai e ele. Hallelujah. Ai titi. A le wha ma le wha upunga. Ai ua tu pulise. Ona o le ele i nai titi. Tātou mā whaula ia lea i lau sila fia malo i loa. So se whatu la au apo se la au e tātou te tuto. E mana o mia le lava le palapala. E mana o mia le palapala sao. E tua le whatu lea. Ina ia vave o naola. So in other words, e mana o mia le lava. To e mana o mia le tamao a ingo le ele. Ai alatu ne te whaatau mai ni moni tanga palapala vo i tu lou. Le famile i fatula au. E te alo atua ese ai ngō tanga. For tomatoes, e famile i faku komako, famile i fatu o la au teu fale, e famile i mo meo kukama, ese, lona winga. E mana o mia e le fatula au, le palapala le lava. It's not only it needs enough soil, but it needs the right soil for that particular seed to grow. Amen. A le wha mai le whaupunga, e wha mai, e le i titi se palapala, a e tupu, a e wawe ona tupu. Amen. A e te iloa o le kālesi o nei tai au. O le mamā o ia i tua le tō whāle atua.
le tō whai Yesu nā leo na mai whai upulea. Amen. Thank you, Jesus. Whamale whai le whapalangi leo na uwhai tawina atu. And they sprung up quickly, or they spring. They jumped, they bounced up, they appeared and they arise quickly. Lo winga nga kuapunga lo ilunga. Amen. Hallelujah. A le fa mai ele lava. E ai la ele. A ele lava. A le fa mai le tala le fata oto. A na vave o na tupuai. Amen. Hallelujah. Ole o au tu la o te fia tala no le nei tai au e whaapea. E ai mana o ngā le whatu la au. Ina ia avea i mala au matua. Is that easy? Amen. Hallelujah. E ai mana o ngā le whatu la au. Ina ia avea i mala au matua. Ia tango la o e whaawinga i fo wha tātou nei vai taimi. Hallelujah. E ai mana o ngā le tangata laititi, ina ia avea i matangata matua. E ai mana o ngā le tangata o loo tau mawhai mō le atua, ina ia avea i matangata matua mō le atua. Amen. Ia e tolu ana i mea o te fia whisosoani atua le nei tae au. Ia o na tātou mālo la ia lea. Ole manatu mua e maua mai ale whai upu na e lima. Whamale whai upu na e lima. Ua pa fo isi i le mea papa. Ai ti lava le ele sa iai. Hallelujah. Pe o no whai atu o le tātou autu. O mana onga o le whatu la au. Atau no te whaapea mai. E mana o mia ala le whatu lau au ni whatu la au. Ia le lava o palapala, yes, that's right. Ai, o la ufa amalosi le nei tae ao o te fia shea tua ia te oe. O le manatu mua o te fia shea tua ia te o le nei tae ao. E mana o mia o na whaato i lalo mua ele le malosi o le papa. O le lalo langu. Hallelujah. E mana o mia o na whaato i lalo ele le papa o loo i le lalo langi. Le wha le whai upo e lua me lai o lai le papa, a lai fo iei ma le palapala, ma le ele. But the problem is, there was not enough soil. Amen. Hallelujah. O le soifuanga le te soifua ma ua lai. O lo tātou filongia whaatasi a ma whawhitau li se esi. E te amene ai. Hallelujah. O lo tātou wheo ai whaatasi lava ma le lei. Le ai whai mea whaatasi le lei ma le anga. Wheo ai a whaatasi a lofa moni ma lofa le moni. E wheo ai whaatasi a wha maoni ma o lo whea lo whai. E wheo ai a sa tani ma tangata le lei o le atua. Hallelujah. Pei a fo ia ona e whaafonga iei, e te lua ai a malo whiri lunga lau ai. Amen. E whai mea whaatasi a fo ia loto le lei ma loto leanga. Amen. O lo whai mea whaatasi fo ile ele ma le mea papa. Hallelujah. Thank you, Jesus. A o le mea le o tato loa, wa te lea ina malo le leanga ia lele. Hallelujah. So o le tātou whaamalosi la nei tae au. E mana au mia o na tātou whaato i laloina le mea papa. Hallelujah. Ina ia māloa i le ele. Hallelujah. E tasi a le papa po le olo le tātou o le tanga e tātou te māloa. Oi. Na o Yesu Keriso a le papa. Hallelujah. Na o Yesu Keriso ale papa. E na te whaato i laloina papa o lo o malo. O lo o whaafatia mai i le tātou whainga malanga. E maise lo soifua ma lo o wola tupuai. Hallelujah. Le papa lea
e na te au maia le ele le lei. E tātou te olai. Aleluia. Le papa le mawhai o na tātou to ilalo ai. Pea e ai tātou e ni fili. Le papa le mawhai ai, le mawhai e Satani o na malo ai a te tātou. Le papa o le olatanga na te nuti li ina papa malo le nei laloranga. Aleluia. E mana o mia i tātou o na whaato i lalo le papa lea o lo o fetine ai ma le ele le lei o lo o tuina mai le atu. Aleluia. O sakangi e whai kau kusi sakangi. Nga umalong whai kau e sakangi le salamo i vas fulma le tasi fo i po es fulma le lua. Alu lole o Satani ave e sule na alu ave lungo le tumutumu o le falsa. Lumal malmat. Maali o le tala na le te whai tau ia. Alu Satani ave e su lungo le tumutumu o le malmalu wha mai. Yesu. A whai o eo le alo le atu. Whapa ulalo. O lai polo a ile atu e ana ange. Tēnā le me mali, na kuaut mai e Satani le salamona i vas fulmaltasi. Fai po es fulmaltasi mas fulmalua. Awa e polo a i atu ia i ana angelu i ate oe. E tausi i ate oe i o wala uma. Lātou te ave i ate oe i o lātou lima. Nei tu ia lo vai se maa. But you know what? Jesus didn't do it. I say, o le winga o le upuna e sawa ina le faa apelu, o le lave ai, o le shioma, o le kat. Sila fia le leia Yesu, e le aia se isi, e na te mawhai o na lave ina o ia, na olo na tamai le langi, e na te lave ina o ia. Aleluia. O le kele ia o maue, o le fia sisi maue o sakangi a Yesu. But he never wins. I say, the rock of our salvation is always a victorious rock. Hallelujah. O ia o le papa o lo tātou o le tanga. Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. O le, wa telefo le au mau faku le au, ai va ngeli ngo so so, o le kele o le au mau faku le wa pop ai. Wa pop up. Ele se au mau faku ia wa mai wa fi ngau mai mo me o talitonunga fa ale tua wa se ya. Hallelujah. And I feel sorry for them. Hallelujah. So I feel sorry for them and I feel sorry for the rock, for Jesus. I say, ona wala tau tā lai le fina ngalo se, wala tau tā lai le fe au se, a wale tā lai ia le, ka ngaka le ke kilo nge lunga, o le sawa, o le vave o ngā papu lunga le faturina, a ua papu se ya. Hallelujah. Thank you, Jesus. Tātou tuu i lea tua. Tātou tuu i lea tua o tātou manaong. Hallelujah. Ta talo mua tātou whanau au nei, whaaseseina tātou whanau ina nei te ua vave o na fitia ea tātou whanau. O na whaasesela ia lea, e lea li o lea lorang. Whamale tala anga ore, e i ange lufu, anga e ko o whale nga kau ai mai lea tua i lalo. Kau ai anga le vai kafi fo anga ufirati. Whamale tala anga ole angelu lea o Lucifelo. Whamale ole o se angelu pito e sili o na tau ua mamalo si lea tua. Amen. Ngol makua au le leia, whame o se makua o le ngole o le upule o Lucifelo. O ia sa fe ave ina le malama. He was a light bearer. Amen. Whame o se angelu sa sili o nga au le lei. O ia foi o se angelu sa pili sa sili o na lata i lea tua. Whame o lana mea foi na whai lea so i vai kaimi ngā sa tō fia lea tua. O ia sa pū lea mo mea o musika ma pēsenga e whai ai pēsenga angelu le lang. A lea le mea na tupu, nā lei o na tongi mai lau lea tua. O na ua mana o ina ia sili atu ia i lea tua. He wants to pop up. Hallelujah. Ua mana o ina ia fiki a elanga kama. A vea ia mamawa lunga atu o lea tua. Ele i sao i lea tua. Hallelujah. Esea, lea ngai lea ia se isi papa o le tātou o le tanga. Na o Yesu o le papa o le tātou o le tanga. Hallelujah. Thank you, Jesus. O le winga tonu ale o le whaata oto lea Yesu. E ala o na pap vave i lunga mo le tangata.
ona e le lava lona o ina. That's the explanation. That's the real explanation o le whai upu lea. Ona tupu lise lea, ona o le iti o le parapala. Ona o le ele ina isea. Ua vave ona hola e lunga, ua tātou te, ele upu lea, ua hola mimita, ua hola whaasau sili, ua hola fia iloa, ua hola fia iloa e tangata isea. Ona o le lava le o ina, le winga tonu wale na o su e ama su e le winga le whai upu lea. Ona tupu lise lea, ona o le ele ina i titi eisea, ua vave ona fia iloa, ona o le lava o le mea ai. Hallelujah. Tu ina atu e tātou ma ia i le atua a tātou whanau. Hallelujah, o tātou o mātua, ia whawhanga pēa tātou whanau, i le ele le lei mai le atua, ina ia maua ai lo lātou whaatuatua, awane i vave ona hola hae, ma whaasese ina e Satani, ia tu mau pēa i le atu. Amen. Hallelujah. Mana i ale amatamata la i titi ai. Ai awane i ai lea nganga o le fia sili atu i luma o le atu. Sea, lea ngai lea ia se isi e sili. Hallelujah. Lea ia se isi e sili atu. Nei lo le ele lei. O le papa o le tātou o le tanga. Amen. Thank you, Jesus. O le manatu e lona lua, o na maumana le whai upo e ono. Nai whamali whai upo e ono na iei. Ua alua ele la, e lua upo na ina. Ua alua ele la, ua vela siai. Ona mangu ai lea. Ona ua le ai ni o naa. Yo tātou tātou marama umai a tātou. Pea tātou la au. Aleluia. E mana o mia le la au le la. E fua i mai le lanu mea mata i ona lau. Ai alunga e kokosau la au kongono fale. Ai kia le ngā i le mele alu ese la. O si mea, stamba i mea e sa ole la i tono le fale. O le mea na e su e le la le na. O na e fia mau e le la le vevela ma le susulo le la. Try that one. So se mea te tu unai lau tono le fale ai o le mea e sa ole malama e su e ai le la o le la au. Le mea le na e sa ole la ina ia maualo na malama. Hallelujah. A o le mea le whamari whata o tole le tala le whamai. Ua lua ele la ua vela siai lona winga. Ele o mana o mia la e matua e li tata le la au le velo la. A whainia tātou ngā luenga i whafo le velo la. E mana o mia o na tātou whaamalu malu lo wao malo ulu i se pūlau. E ta mana o mia le whaamalu e sea ona o le velo le la. Amen. Hallelujah. E tātou te mana o mia le paolo o a ao le atu. Hallelujah. A o mai le vela o whaafi tauli ma whaao songa le lio le lalulang. O hai e tātou te tangi ai. E mana o mia a ao wha paolo holo le atu. Hallelujah. E mana o mia le wha paolo le atua ina ia awa ne i vela sia i tātou. Ma mate ai lo tātou wha tua. Ono o le malosi mai o whao songa ma mea le li la langi. Fa male isa ia lo sulima fa ipo e fa. A wa o oe e ma losi ai le o vai. E ma losi ai le o mativa i lo na pua nga. O le malu oe le afa. O le paolo oe i le vevela. Pe a o mai le ita o e matautia e pei o se afa i le pa. Hallelujah. Hallelujah. Awane e valasia tātou whatula au i le malosi mai po le vevelo la. We need the sun. Tātou te mana au mia le vevelo le la. Whai le atua le la ina ia. E mana au mia e la au. E mana au mia le olo le la au. Le vevela ma le mawhana whano le la. Ai o le mele wa tupu i le whatula au. Ua vela sia i le vevelo le la aisea. Ona ua le lava le mea ai o loo aia.
Salamo esfulu mo le fitu fai upo e valu ma le iwa fai mai. Ia e leo mai ia te au e pei o le tamai mai mata. Ia e nā tia au i le paolo o ou apa au i luma o e a mi o leanga. O e whaasawa mai ia te au. O e hita mai ia te au. O e sio ia te au i o woti. E se fo le mana i o le whaatusa le whai whaataoto. Whamai ia. E a mata le mate le la au mai lunga i o na la la. Whaasolo mai i o na, a mata le mate la i o na lau. E mangu o na lau. Mamango o na la la. Whaasolo mai lo na o ngā la au. Se i o lava i o na aisea. Ona o le lava o le palapala. O no whaale ana po o toi maa fofo whapea. Le ki o a kako vai lo le momor kakawhaanga le peua tu lo wale ngana. Te kakawhaanga le peua e se anga me ua whai peua. Peua wa whasa lea wala. E kako ki whaaro wale anga leu. Ama kama e lunga leu tatou vai wale anga leu. Pe aka so pe kau karakala nga o ia ke au whanga mea koe aka. O le kako kara wale anga leu. E le kako ki whape wale anga ngu. Wale anga o nga maka. Le ai. Pe alua lunga lea wala oso, whapau lalo ki su, o le kako kan, pe ia wale anga leu, a mata mai lunga leu lu tatou vai, e sea, langa o lea mai le whātusa mai, a le lava, le ele, po o le palapala e ai. E a mata mango mai ai lunga i lau, o le mea na wata popo le ai. Waka popo le ai nge ke ua vela sia lo kau. Ona o le lava o le palapala. Le lava le. Ai tātou te tuu pē i le atua. Tātou te tuu i le atua. O ia e na te au maia. Le ola tanga mo oe mau. E tātou te maua ai le ola. Ma le soifua malolo ina. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah. Ia ona wha umai le manatu lona tolu. Ia o loo maua mai na. O le wha matalanga le na o le wha ta oto. Fai upu na e sfulu ma le ono ma le sfulu ma le fitu. O le manatu lona tolu e wha uma le tātou wha malosi le nei tae au. O te wha pēa i wha upu ina wha pēa. E mana o mia o na tātou i loa o na tali atu. I lu i tau o le olang. E mana o mia lo tātou tali atu. I lu i tau ma wha fi tauli o le nei olang. Hallelujah. E leo se awala whai ngofie o loo tātou savavalia. We face challenges. Tātou te whetaya i ma whaafi tauli. Tātou te whetaya i malu i tau. Tātou te whetaya i ma whaingata, especially ai maisi hai tātou nei wa tau o tangata o lea tua. E te amene ai. Hallelujah. So o se taimi ai te whailua i o le tangata o lea tua. Oso mai loa masakangi. Kama whaia. Tama whaia challenge oi. But we need to stay focused. We need to stay strong. E mana o mia o na tātou tāpena pena ma tātou sauni. E tātou te tari lea tu. Hallelujah. Wa uma lei o na whaasa le o ngā umu. Whama le whaupunga le tupu. La wholola tau nai le o ngā umu asa. Hallelujah. Whama le tala le ka le sia le kokoru whamai. Pe mātou te o atu le o ngā umu asa. E tu maua lo mātou whātonu tonu. I le atua lo mātou tamā. Pe mātou te oti ai te tono le o ngā umu asa. E tasi a lo mātou atua. They knew how to face the challenges. Hallelujah. Wa mai tātou le nei tae. Aua ne ingalo o le papaia o le tātou o le tanga. O ia o le tātou paolo i taimi e tātou te vela sia ai le la. O ia foi e tātou te liliu iai i taimi e tātou te manao mi ai se tali. O tātou manaonga ai maise i taimi o tātou whawhitau. Hallelujah. O le whamalosi nā le nei tai au. Tu atu i lea tua tātou whanau. Nea ngore taimi nei wa malosi mai le tele o le maufatu ese ua whaasese i tātou whanau. Hallelujah. And my prayer as well, tātou e kālesia,
tu mau pea lo tātou talitonu ma le tātou tu atu i le atua. O ia na te au mai ale ele le lei i te tonu o tātou ainga. O ia e paolo ai o tātou ainga, e malu ai o tātou ainga. O ia foi e na te au mai ale tali o lo i tau ma whaafitaui. Every family has a problem. Every couple has a struggle. But if we leave it up to Jesus, o ia o lo iai le tali, o mea malava e tātou te mana na oa. Le atua lo mātou tamā. Mātou whaafitai o no lau whaamanatu le nei tae au. Hallelujah, thank you Jesus. Teime e mātou te vai ai, teime e ngalo ai a te mātou. Ona mātou a ai le me ai le ele leia te au mai a te mātou. Ai wa mālo ia te mātou manao. Tele taimi o mātou le fia maulu ai lalo le paolo a ao. Wa mātou whaangalo oe le atua pe ave la sia o mātou tino le vevelo le la. Taimi le atua mātou te whaangalo ai foi oe. Vai ai le mātou tali pe a lui tauina i mātou i whawhitau. A le mātou te talo le nei tae ao le atua. Whawhangu i mātou. Fua i mai le ele le lei. Ina ia ola ai le whatuna e to tō i o mātou loto. A vea i mātou o ni whanau. E ola, e mātatau, e awa atu i a te oe le atua lo mātou tama. Whamanuia i lau e kāle sia le nei tae ao. A vea le nei e kālesia o se e kālesia e ola tuputupu ae ma malu i iau a ao alofa le atua lo mātou. O le tatalo lea ia fo i atu mea uma i a te oe. Ona o lo suafa Yesu. Amene, amene, amene.